Zikomo kwambiri toyamba ngati mundole ndi kulandireni kumkumano uno umene tikuchitira mama uno ku Lilongwe. Toyamba ndikuthokozera tuwankhani kuti mudanza uthenga simunanyalanyaze mwafika mu chipinda chino, komanso mundole ndalandire amene akuti satira kuchokera pa samba la mchezo la Zodiac, ena amenenso akuti londola kuchokera pa Luntha online. Monga mukuziwa kuti ife Malawi timaziwika kuti ndi mtundu oopa Mulungu. Fa cha chimenecho timafuna tisanayambe zonse mundilole ndipemphe ozipereka kunena kuti adalise mkumano uno ndi pemphero. May I invite a volunteer to bless this occasion with a word of prayer. A volunteer, please. Let's close our eyes and pray. Our Heavenly Father, we thank you for the gift of life. We thank you, Jehovah, even for the peace within that is before us. Father, this is the day that we just imagined. But Lord Jehovah, you've made it possible for us to be able to meet and to hear whatever is going to be seen. Lord Jesus Christ, we're committing this into your hands. We pray, Jehovah, that you come through for us and you lead us. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you very much for that prayer. Without much ado, let me invite the panel in front of you here. By the way, my name is Sylvester Namiwa. I'm the Executive Director for the Center for Democracy and Economic Development Initiatives. Ndisindike pano kuti monga mwachikhalidwe monga mwachizolowezi zokambirana zathu zambiri zikhala mu chiyankhulo chachichewa chifukwa nkhanizi zokhuza Malawi osiyanasiyana. Komabe apo ndi apo tiziponyapo Chingerezi ndiye monga tichitira masiku onse mbiri ndi chikalata chimene ndi chiwerenge mu chiyankhulo cha Samunda. Tikamaliza pamenepo mzanga comrade Asabuni Phiri azawerenga mu chikalata chomwecho mu chichewa, ena mwa ife azapherapo mphongo. Komabe amanena kuti awiri sayenda sanapangane. Ine mwandiziwa ndimafuna ndipereke baloli kwa azinzanga kusogolo kuno aliyense azitchule zina tikatere kumene konso anthu akudziweni. Ine ndi comrade Asabuni Phiri kuchokera ku Sideti. Ine ndi Manyiwe Soko kuchokera ku Sideti. Ine ndi Grace Msuva kuchokera ku Sideti. Zaida Kumusani Dosin Amega Sidu Sidi. Popeza kuno mwatiziwa zikhala zovuta kuti anthu akupera ndi msonkhano wathu wankhani asanamve mawu a inu eni kumene konso tikudziweni. One can do it, channel for one issues. Noi domani chiamava il posto. Posti, NPC. Anche le sue NPC. Loro APC. Henry Marunga, lui che Open Corriere, Zodi. Nei nostri interni per vedere la comunità quelli che Nixon in gola di Japan e la loro Russia oltre a che Di Giappone, CW Malawi. un po' arrivo Times che Corintino Zodiac. Zimo kwambiri mutha kundivomerezano kuti mphepo imene kudusa muno ndi achibale fataziwana. Bungwe la Sidedi, bungwe la Malawi, nthawi zonse akamva Malawi ine yake kuti tili ndi msonkhano wathu wankhani amatiyankhula nkunena kuti kuonjezera pa nkhani zimene muli nazo chonde nkhaniyi musakayiwale. Ndiye ndi nkhani zitatu pano zimene ndiyambe tisanafike ku nkhani yathu yayikulu ya siku ya lero. Nkhani yoyambira ndiona kuti NIF bungwe lijawo lobwerekesa ndalama kuli anthu ena adagulisa mbuzi, kupanga magulu, kugulisa mbuzi kuti apange chikole kuti alandire ngongole.
koma zinthu zizakhala zimakomera anthu andale. Ndiye anthu amene wakufuna ndalama zawo, ena anakangongola ndalama kuti apeze mwayi okangongola thumba limeneli kuli chete. Titafufuza titaona zimaoneka kuti ndalama zija zimapita kwa anthu oti ali ndalama kale, aphungu ndi anthu ena amene amaziwidwa pandale, amene amavota, amene malipira msonkho ndi awakudandaulawo. Ndiyeno popeza ogwira ntchito za boma atsekera, tikamayamba pa 5 pa 6 tikayamba ndi kunifu kunena kuti chonde anthu amene munatengera chikole, anthu akumudzi akufuna ngongolezo mwapase. Ngati simwapasa mwabwezere chikole chawo, ndiye muonanso kuti mwathandiza bwanji popeza kwatenga nthawi fa anthu ali mmalisiti ndalama zija za chikole anakapanga deposit ku banki. Nkhani yayikulu ina ndionena kuti tikuyankhula pano kunjaku kuli nkhani yonena kuti achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa ali ndi ulendo wapadera opita ku Mangalande, ulendo umene malinga ndi malipoti amene akuzungulira masamba mchezo ukuoneka kuti Amalawi apereka ndalama yokwana 2 billion Malawi kwacha. Izi zikubwera pamene Amalawi akudandaula kunena kuti misonkho imene mwayika ikutiphinja. Ndiyeno asogoleri mukamatisogolera mukamatiuza kuna kuti tizimanga lamba muziyamba ndinu kumanga malamba. Ndiye popeza kuti bungwe la SIDED silimagwira usi okha, limayenda ndi zogwirika, ndinene pano kuti ife tipita tikakumane nawo Dr. Jane Ansa tikamve mbali yawo mvemvemve. Ndiye maganizo athu onse tipereka tikakakumana nawo Dr. Jane Ansa. Mbali zonse nthawi zonse nkhani ikatuluka timayesesa kuna kuti amene wachulidwayo tikakumane naye. Ndiye ife tipita tikakumane nawo tikamve, ndiye tikabwera kumeneko tipereka maganizo. Koma tathokoze Amalawi amene akuzuzula izi, ndipo ife tikuzuzula ndithu kuti 2 billion yachuluka ndi ulendo umene ndi nthawi imene tilili pano. Ndimafunanso ndipezerepo mwayi pa nkhani yomweyi malemu Bingu wa Mutharika mzimu wawo usemutendere adanena nthawi inake kuti Amalawi tili ndi vuto lathu timakhala warm to outsiders. We are the warm heart of Africa but we are warm to outsiders. Ndiye nkhani iyi ife takondwa ku SIDED kuti Amalawi tadzuka mmene tadandaulira ndi 2 billion ya ulendo upita ku Mangalande ya Dr. Jane Ansa a vice president. Koma timanena kuti tizidandaula chimozimozi tikamva kunena kuti nzika ina yakunja ikusakaza ndalama yathu. Tsiku lake tidabwera pompano tinanena kuti ku airport kuja 30 hectares prime land zinaperekedwa ku kampani ya Israeli imene inapangidwa register ku Cyprus. Amalawi tunakhala chete ngati simunamve mmene ikuti wawira 2 billion iyi ya Dr. Jane Ansa. Mawu atunso ku airport kuja zitiwawa chimozimozi. Mawu amenewa anaperekedwa kuzera ku Green Belt Initiative, Green Belt Authority ndi kuperekedwa kwa Inocelia. Komanso kupereka apart from the 30 hectares of prime land tinaliperekanso $5 million. Kuonjezera pamenepo kunapitanso 2.7 ndi 2.2 kuli chete. Tinalembera kalata adindo kuti achitepo kanthu pano papata almost 2 weeks sanachitepo kanthu. Ndiye tifata akumbuse tinakulemberane secretary of the treasury kope kwa mlembi chief secretary muchitepo kanthu. Amalawi ndalama zawo kuzifuna, Amalawi malo aja kuafuna. Mmene takuyira ndi nkhani ya Dr. Jane Ansa ya 2 billion iyiso itikuise kwambiri because we are talking of prime land. Without much ado, allow me to go straight to the business of the day. I have a statement, but before I read that statement, I want to play this recording here that should mark the actual beginning of our transaction today. Gafu ya mwe kugenya amapeleka pa $88 kuna nao jezera for 100. And UCSOs didn't question anything. Kenya, chumujina dabute fenduli. Tengo Kenya mjanguno kwa fika 188. Bosi mafuta janaga ya kugenya kwa Tanga is 120 kilometers from Mombasa. It's very close to Kenya. Sama funika sangara mizile transport. Sama fungo kwela. This thing, it will torture them for the rest of their life. Because anaba, yeah, because sunga Kenya sanga police rate police 194. Koma we say let us look for peace. Koma I think it's sa funa vote zotega. Antumewa amene yapanga ujira. Nda tunga asiya uri awa kambirana nawo.
some of us are not interested in this. We never, even when I was procurement, you will never hear Urichikuna Naliapa. Zero. It was my ministry. I said, since now we know this is more than just the office. We are sitting in that office, we can't be seeing things going wrong. What is the need for office? You 1.7 million per month for what? We are there to serve, to deliver service. Young GAF and IPTDs ACP because young GAF Kenya Maguisa 88 we don't get another figure 194. Do we have evidence? Kuna figure 194. If you want that nene go would know GAF because mafuta anakata iba kutanga. Some may not can any difference. Some may not can any difference in terms of price. Sio beba kodi inu kagala tagajaga magala kana ba minister William Chamugadi kairego mamsana ana lemba yo yamba ijandi ajwiliche ya matola no problem ile ndi Bunda Road ndi agulagulu kwa mandika maliza meeting ndi wimbila okay. Nangasema jana nabepa kuti ndikumane nawo anthu achuluko wanamiza kwa masana anango ndipanga bluetooth. Text abana kuti ndaone because sinchiro yamagera yonchi ya ndaone two recordings. One, that is the voice of the former principal secretary for energy, engineer Alfonso Chikuni. That is a concerted two recording. You have heard him. He was apparently sick with corruption that was happening during the previous administration involving fuel procurement. The second recording, that's a voice of the PS again, engineer Alfonso Chikuni, talking over the phone to the current chief executive officer for the National Oil Company of Malawi, NOCMA. I'm saying the current chief executive officer for the National Oil Company of Malawi, NOCMA, Mr. Clement Kanyama. Press statement, Lirongwe, Tuesday, 23 December 2025. Happy festive season, soul searching and make tough decisions. Once again, we are in the Christmas and New Year festive season, the first since the Democratic Progressive Party, DPP, returned to power following its resounding victory in the 16th September general election. While we wish the new administration and all Malawians a happy festive season, we at the Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED would like to dutifully urge the DPP administration to take advantage of the holidays to do some serious soul searching and come up with desirable tough
and timely decisions regarding the social and economic well-being of Malawians, good governance, and the rule of law. As President Professor Arthur Peter Mutharika declared in one of his public pronouncements, solving the country's perennial food crisis is key to sorting out the economy, and everything else will fall in place towards building a Malawi we all desire. Nonetheless, the statement above ought to be supported by clear key performance indicators, KPIs, on the ground to translate into tangible improvement of lives of the vulnerable and marginalized in society. As it stands, most of the policies have disenfranchised the very same people they were meant to protect. That said, as the wise say, first things first, government must come out clear and decisive on addressing the following issues: persistent forex shortages. It must take drastic measures in arresting the problem of forex externalization currently being perpetuated by some top government officials, including cabinet ministers. 2. Import substitution. 3. Forgo luxuries and walk the austerity talk. 4. Ring-fence forex for raw materials. 5. Invest in innovative initiatives for the export market. Fuel crisis. It is disturbing to note that although a week before the September 16, 2025 general elections, then President Dr. Lazarus Chakwera told the nation in public that he knew National Oil Company of Malawi NOCMA officials who were acting corruptly and were sabotaging fuel supplies in the country. He ended up being sacrificial lamb. He did not make it in the elections. However, going by the continued erratic supply of fuel in the country, notably in cities, the DPP government seems to have been equally captured by the cartels in the fuel industry, as there seem to have been no tangible action taken to improve the situation, since NOCMA top management is still intact. Seriously, the lack of complete overhaul of the system at NOCMA does not only undermine APM's zero-tolerance policy on corruption, but also raises serious question on the integrity of the country's oversight institutions and those presiding over the same. It must be noted that CDED has presented tangible evidence to the authorities, including the Anti-Corruption Bureau, ACB, citing issues of fraud, corruption in the fuel procurement. One such piece of evidence is a voice-recorded testimony of the recent past Principal Secretary, PS for Energy, Engineer Afoso Chikuni, who was sitting in the NOCMA board. In the recording, Chikuni concurred evidence on how NOCMA assisted the State House and some politically connected individuals to skin Malawians alive through dubious and exorbitant fuel deals. For starters, the Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, owes NOCMA and the Petroleum Importers Limited, PIL, over 1.4 trillion Malawi kwacha in unremitted funds for the Price Stabilization Fund. As if this was not enough, the Roads Fund Administration, RFA, recently revealed that it is failing to maintain roads in the country due to non-remittance of funds from the road levy for the past 2.5 years that has accumulated to 218 billion Malawi kwacha. Given this scenario, CDED is of the view that Engineer Chikuni's insistence to appear before the ACB should not and cannot be ignored. Giving him the sought-after opportunity to empty his chest will accord a rare opportunity to Malawians to trace and recover their hard-earned money. To this effect, Malawians may wish to know that CDED has written the Anti-Corruption Bureau Acting Director General Counsel Gabriel Chambers to do Malawians justice by probing the 51 million litre NOCMA procured from Kenya through Gulf Energies, but then the Minister of Energy, Honorable Ibrahim Matola,
and Nokma CEO Mr. Clement Kanyama hoodwinked the nation into believing that it was a government-to-government, G-to-G arrangement. According to Engineer Chikuni, Gulf Energies was supplying fuel to Kenya at $88 per metric ton, but the same company was charging Nokma $188 per metric ton for petrol and $195 per metric ton for diesel. Simply put, Chikuni, Kanyama, and Matola owes Malawians an explanation. Fertilizer subsidy. If reports coming from the length and breadth of this country are anything to go by, then the fertilizer subsidy program reverted by the DPP administration to farm input subsidy program FISP has left a lot to be desired. Hence, SEDED implores government to take a bold decision on ensuring food security in the country by investing in local fertilizer plants in each of the country's political regions to blend fertilizer. The Moroccan fertilizer donation that we heard about recently reminded us that we have the potential to push down fertilizer prices by investing in initiatives to blend fertilizer locally. To borrow the words of the second Vice President, the Right Honorable Enoch Kanzingen Chihana, when he presided over the commemoration of the Human Rights Defenders Day in Mzuzu recently, it is strange that government spend billions of kwacha on the fertilizer subsidy program in September or October, yet 6 months later the same government spends billions to provide relief food to the same people that received the free fertilizer. That said, our strongly considered view is that it is time government abandon the FISP and invest in the fertilizer plants to allow commercial farmers to grow maize that will be stocked in the ADMAC depots for easy access by the majority of food insecure Malawians at a subsidized price. Punitive taxes. Government should think outside the box by bringing innovations that can help to increase tax revenue as opposed to burdening the already overtaxed citizens. Additionally, SEDED insists that the Mutharika administration should review all the mining development agreements so that the country benefits from revenue from mining instead of increasing taxes. Last but not the least, former President Chakwera tried to cover up the June 10, 2024 tragic plane crash that claimed the life of his Vice President Saulos Scrolls Chilima and 8 others at Ntungwa in Vipsha Plantation in Katabe by setting up a dubious commission of inquiry whose report left Malawians with more questions than answers. It was a sham of a report, so to say, and Malawians are looking up to Minister of Justice and Constitutional Affairs, Honorable Charles Muhango, to do the needful and help Malawians, notably relatives and friends of those 9 Malawians who died in that plane crash, to find closure. A fresh probe is a must. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Dinarena poyambirira baja kunena kuti zokambirana zambiri zikhala muchichewa koma chifukwa kuti pali ena samva chichewa ndifake werenga chikata chimenechi muchiyankhulo cha Samunda. Ndikudigira kuti ndimuyitane mzanga Asabun kuti awerenge. Ndimafuna ndinene ichi kuti zikumvesa chisoni kunena kuti padakali panopa mmene zikuonekera kunjaku zikukhala ngati kuti DPP ikungopitiriza pamene inalekera MCP. Anthu amayembekeza ndi chidwi kunena kuti ndalama za nkhani zimene zinabedwa zija zikhala panopa zayamba kutoleredwa koma sizikumveka china chilichonse. Koma chosangalatsa njonena kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wakhala akunena nthawi zonse akapeza mwayi wankhola kutundu wa Malawi kuti boma lake silekira kumbuyo mchitidwe wosakaza chuma cha boma, komanso sanabisepo mawu pakudana kwake ndi Katangale. Ndiye timafuna tinene pano poyera kunena kuti nthawi yakwana pamene tikupita ku chikondwerero cha Christmas chikuti Ambuye athu Yesu Khristu atibadwira, komanso kulowa chaka chatsopano mamulumuzana onse
amene adasankhidwa ndi mtsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika azigugude pachifuwa azifunse kuti akutumikira ayani. Malipoti akumveka kuti anthu ayamba kupanga maubwenzi ndi anthu amene anazunza Malawi, anthu apanga maubwenzi ndi anthu amene anabisa ndalama za nkhani tinene pano kuti bungwe la SIDED limayima ndi Malawi. Ndifa yake chilichonse chosusana ndi Malawi ife timasusana nacho, chilichonse chokugwirizana ndi Malawi ife timagwirizana nacho. Ndiyeno let's serve to protect APM legacy. This is unsolicited advice to those of you that are serving in cabinet, those of you that are serving in top government positions. Mundilole ndipeleke baloli kwa mzanga Comrade Asabun Phiri. Monga mmene akambira executive director, ine ndiwerenga kalata yomweyi muchichewa. Mutu wa kalata yathu lero, nyengo yabwino ya chikondwerero, kufufuza ndi kupanga ziganizo zokhwima. Kwa nthawi yoyamba, chipani cha DPP chiwinireniso chisankho cha pa 16 September, tilinso mu nyengo ya chikondwerero cha Khrisimisi komanso chaka chatsopano. Pomwe tikufunira boma la tsopanoli ndi anthu onse aku Malawi nyengo yabwino ya chikondwerero, ife ku SIDED tikufuna kulimbikitsa boma la DPP kuti ligwiritse ntchito bwino nthawi yachuti pofufuza bwino ndi kupanga ziganizo zokhwima pa nkhani ya chuma, umoyo wa anthu, ulamuliro wabwino komanso malamulo. Monga momwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika adanenera, kuthetsa vuto la njala lomwe lili m'dziko muno ndi kofunikira kwambiri pakukozanso chuma cha dziko lino, ndipo ntchito yopanga Malawi okomera tonse itha kutheka mosavuta. Komabe kuti izi zikhale zotheka, payenera kuchitika zinthu zina zomwe zingathandize kuti miyoyo ya anthu omwe akuvutika isinthe mosavuta. Pakadali pano mfundo zambiri za boma zikuyika anthu pachitonzo m'malo moti ziwateteze. Pofuna kukwaniritsa mauti choyamba chichitike moyambirira, boma liyenera kufotokoza momveka bwino momwe lithetsere nkhani zotsatirazi. Poyamba, kusowa kwa ndalama zakunja dziko muno. Boma liyenera kutenga njira zokhwima pothetsa vuto la kugulitsa ndalama zakunja mwachinyengo lomwe likuchitidwa ndi akuluakulu ena aboma kuphatikizirapo nduna za boma. Chachiwiri, kuyamba kupanga zinthu m'dziko muno pofuna kuchepetsa kudalira katundu wochokera kunja. Chachitatu, kusiya kupanga kapena kugwiritsa ntchito zinthu zofuna ndalama zambiri ndi kutsatira mfundo zogwiritsa ntchito ndalama zochepa. Chachinayi, kuteteza ndalama zakunja kuti zigwiritsidwe ntchito pogula zipangizo zopangira katundu. Chachisanu, kuyika ndalama pa zinthu zomwe zingalimbikitse kutumiza katundu wathu kunja kwa dziko lino. Vuto la kusowa kwa mafuta. Nzosautsa kwambiri kuti kutasala sabata imodzi chisanachitike chisankho chachikulu cha pa 16 September mu chaka chomwe chino cha 2025, President wakale Dr. Lazarus Chakwera adauza dziko lino kuti ankadziwa akuluakulu anokma amene ankachita katangale komanso kusokoneza ntchito yobweretsa mafuta awa m'dziko muno. Pamapeto pake iye ndiye adakhala nsembe sanapambane pa chisankhocho. Potengera kuti mafuta akupitirirabe kupezeka mosakhazikika makamaka m'mizinda ya dziko lino, boma la DPP likuoneka kuti nalonso lagwidwa ndi magulu anthu akatangale. Zikuoneka kuti palibe chochitika chenicheni chomwe chikutsatidwa kuti zinthu zisinthe. Akuluakulu onse abungwe la nokima adakali chete komweko. Zoona zake zakuti kusakonzedwa kwa zinthu ku bungwe la nokima sikungoononga mfundo ya APM yosalekerera katangale ayi, komanso kukudzesa mafunso ochuluka okhuza kukhulupirika ndi kuthekera kwa mabungwe oyang'anira zinthu m'dziko lino ndi akulu amene akuwatsogolera. Tiyenera kudziwa kuti SIDED yapereka umboni wogwirika kwa akuluakulu aboma
kuphatikizapo ACB pa nkhani ya zinyengo ndi ziphuphu pakugula mafuta awa. Umodzi wa umboni ndi wa zomwe adayankhula yemwe adali mulembi wamkulu ku Energy, Engineer Afonso Chikuni, yemwe anali mu bodi ya NOCMA. Chikuni adafotokoza momwe NOCMA idathandizira anthu ena ku nyumba ya chifumu ndi anthu ena andale kuzunza Malawi kudzera mu mgwirizano wokayikitsa wa mafuta odula kwambiri. Choyamba, bungwe la MERA lili ndi ngongole ya NOCMA ndi Petroleum Importers Limited PIL yoposa 1.4 trillion mu ndalama zomwe sizinatumizidwe ku PSF. Kuonjezera apo, bungwe la RFA posachedwapa laulula kuti likulephera kukonza misewu m'dziko muno chifukwa cha kusatumiza ndalama kuchokera ku road levy kwa zaka ziwiri ndi theka zapitazi zomwe zafika pa 218 billion kwacha. Poganizira izi, SIDET ikuona kuti sichikuyenera kunyalanyaza mfundo yoti Engineer Chikuni akuyenera akaonekere pamaso pa ACB. Kumupatsa mwayi oti atulutse chilichonse chomwe chili pa mtima pake kungathandize kulondoloza ndi kupeza ndalama za misonkho ya Malawi. Pachifukwa ichi, SIDET yalembera kalata a Gabriel Chambezi yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa ACB kuti afufuze momwe malita 51 million omwe NOCMA idagula ku Kenya kudzera mu Gulf Energies omwe nduna ya mphamvu pa nthawiyo olemekezeka Bambo Ibrahim Matola ndi CEO Clement Kanyama wa NOCMA adatinamiza kuti anali mgwirizano wa boma ndi boma uja mu Chingerezi timati G2G. Malinga ndi Engineer Chikuni, Gulf Energies inkagulitsa mafuta ku Kenya pa ndalama za ku America $88 pa metric ton. Chonsecho kampani yomweyo inkagulitsa mafuta awa ku NOCMA pa $188 pa metric ton. Pa petrolo ndi $195 pa metric ton pa diesel. Mwachidule, Chikuni, Kanyama ndi Matola akuyenera kufotokoza bwino za nkhani. Fetereza otsika mtengo. Ngati malipoti omwe akumveka ali oona, ndondomeko yokulitsa fetereza wotsika mtengo yomwe boma la DPP inayibwezeretsa kukhala FISIP ili ndi zambiri zoti zikonzedwe. SIDET ikupempha boma kuti lipange chisankho cholimba mtima chothanirana ndi vuto la njala poyika ndalama zokhazikitsa ntchito yopanga fetereza mzigawo zonse za dziko lino. Fetereza yomwe dziko la Morocco linatipatsa posachedwapa atipatse mangolomera kuti tili ndi kuthekera kochepetsa mitengo ya fetereza poyika ndalama ku ntchito yopanga tokha feterezayo. Kuti tibwereke mawu awotsatira kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka a Enoch Chihana pomwe amatsogolera mwambo wokumbukira tsiku la omenyera ufulu wa chibadwidwe ku Mzuzu posachedwapa, ndizodabwitsa kuti miyezi ya Seputembala kapena Okutobala boma lidagwiritsa ntchito mabiliyoni ambiri pa pologalamu yopereka fetereza wotsika mtengo. Chonsecho miyezi 6 pambuyo pake boma lomwelo lidagwiritsa ntchito mabiliyoni ambiri enanso kupereka chakudya kwa anthu omwewo omwe adalandira fetereza ochipayo. Komabe maganizo athu ndi akuti nthawi yakwana yoti boma lisiye FISIP ndi kuyika ndalama zake pokhazikitsa mafakitale opangira fetereza ndi kulola alimi amalonda kulima chimanga chomwe chidzigulitsidwa ku bungwe la ADMAC kuti amalawi ambiri omwe alibe chakudya adzitha kuchipeza mosavuta pa mitengonso yotsika. Misonkho yolanga anthu. Boma liyenera kuganizira mozama pamomwe lingamatolere misonkho yochuluka kusiyana ndi kuonjezera chipinjo pa Malawi omwe akudulidwa kale misonkho yochuluka. Kuphatikizira apo, SIDET ikugogomezera kuti boma la Mutharika liyenera kuonanso migwirizano yonse pa nkhani ya migodi kuti dziko lino lipindule ndi ndalama zomwe zimapezedwa kuchokera ku migodi iyi osati kukweza misonkho. Pomaliza, President wakale
Chakwera anayesa kubisa ngozi yoopya ya ndege ya pa 10 June 2024 yomwe idapha yemwe adali wachiwiri wake Saulus Klaus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu kuntungwa ku Vipya Plantation mboma la Nkatabe pokhazikitsa komiti yofufuza yomwe ripoti lake linasiya anthu ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Titha kungoti lidali ripoti la chinyengo ndipo anthu aku Malawi akuyang'ana kwa nduna ya zachilungamo ndi za malamulo Honorable Charles Muhango kuti achite zofunikira ndi kuthandizira Amalawi makamaka abale ndi abwenzi anthu asanu ndi anayi omwe adamwalira pa ngozi ya ndegeyo kudziwa choonadi. Mwanjira iliyonse kafukufuku watsopanoyo akufunikira kwambiri. Kalatayi yasayinidwa ndi mkulu wa bungwe la SIDET Bambo Sylvester Namiwa. Zikomo kwambiri comrade chifukwa chowerenga bwino kwambiri kalatayo mu chichewa. Tisindike pano kuti talembera kalata mkulu ngokwirizira wa bungwe la lothana ndi katangale la ACB kalata yayilandira pa zimene tawerenga pano. Ndanena kale kuti mauthenga amene maseweraja tinajambula mukucheza kwathu monga amene ndanena paja kuti tikakumananso ndi mayi Dr. Jenasa ku SIDET nkhani iliyonse munthu akatchulidwa timampasa mwayi ndi danga kuti ayankhepo. Ndiyeno mu mkumano wathu nthawi imene ngati mukumbukira panali mu May mafuta anavuta kwambiri ndiye tinakumana ndi mlembi ku nduna wa energy amene anazoti mphanga usavutike nkulemba manosi tenga foni ujambule zimene tikambira pano ine ndikukonzeka kuti tipite ku ACB. Ndiye wina asanene kuti mauthenga amene mwatenga kuti mauthenga amene tinatenga chifukwa iwo mwamva chikuni anakwiya kwambiri anachita kutchula salary yako. Tidaseweraso recording yachiwirija munamva amene pano pane mkulu wa Nokuma akunena kuti we should share the cake. Ndiye ifeyo kapena ku Malawi wina aliyense amene amalifuna ziko zabwino amayembekeza kuti DPP ikangoyamba kulamula koyamba kufufuza kunali kunokuma koma mpaka na lero kunokuma kuja palibe ni munthu amene wasuntha onse akugwira ntchito umene chikhalirecho Amalawi ni mboni achakwera okha mpaka mabawo ankanena kuti kuli katangale. Ndiye izi zikubweretsa mafunso kwa anthu amene mukugwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza boma komanso pena pake zikuoneka ngati kuti mukususana kwa mtunthu ndi chiganizo cha Professor Arthur Peter Mutharika. Fa Professor Arthur Peter Mutharika kuti katangale ayi ndiye mwina ndifunse pano mukuyembekeza kuti Mutharika azichoka ku State House apite kunokuma akakonze zinthu pamene anakusankhani panopa ndife okondwa kuti mabodi alipo mabodimo mugwire ntchito ndinene mosapyatira kapena mosapindira ndevu kama kuti boma lapita lija limaba aliyesa amadziwa ifakana chosedwa mboma ndi anthu amayembekeza ntchito yoyambirira ndi kukatolera ndalama zija muzibwezerese kwa Amalawi osati kuwasenzesa Amalawi ndi misonkho pamene ndalama simunatolere. Tichenjeze pano kunena kuti ife SIDET tayamba ntchito amene mukumbukira bwino lachisanu lapitali timakayendera pa zipata za pansewu kumene kunatuluka nkhani yonena kuti kuli 218 billion Malawi kwacha imene mati ibwere kuchokera kumera sinabwere. Chifukwa chake mafuta mziko muno amagulidwa pa mtengo okwera. Umboni uli kuti achikuni apiyesi atiuza kuna kuti kampani ya Gulf Energies mafuta omwewo kupoti ya kutanga yomweyo ku Kenya amagulisa $88. Kutanga kumwe kuwasiya kuti tikatenge kumwe kwa Malawi fe akuti tuonjezerepo $100 pamwambapo ya ulere. Izi tidanena pa 7 May mukaone tidandinso nkhanwa tuwankani momuno muchipinda momuno nekhala pompano statement ilipo timachenjeza ulamulo wa Chakwera kuti Chakwera mafuta musamagulire ku State House. Lero zayambikanso zomafunda kumagula mafuta ku State House. Tichenjeze kuna kuti ife SIDET sitikhala chete Amalawi sakhala chete. Nkhani ina ya misonkho zimamvesa chisoni kuti anthu osauka anthu amene wayenda ndalama zochepa azipita msonkho pamene anthu akuchita business ambiri Malawi muno ndi azinzanu. Ndiye malo moti atenge msonkho akapereke kwa Malawi amakupasana nduna ma PS ndakulu achipani Amalawi atopa. Pafunika pakazikizidwe njira zabwino zoti boma lizitolera ndalama
choyambirira ife tunena pano sidedi kuti aliyense amene akuyenera kupereka msonkho azilipira msonkho. Izi zomanena kuti uyo ayi sizithandiza. Chinthu chachiwiri, kodi amene akupindula pa ntchito za migodi Malawi muno ndi ndani? Ngati mukumbukira bwino Chilowere boma la DPP takhati kumabwereza mawu amodzi unena kuti muunikenso ntchito za migodi, koma mpaka na pano khala ngati palibe akumva. Nthawi yakwanano kuti pamene tikupita pa chuti ichi aliyense amene akazigugude pachifuwa tithokoze kunena kuti tawerenga mu newspaper kuti nduna zayamba kupereka maripoti, koma chimene ifuna ife sifuna maripoti ya tifuna kusintha kwa moyo kwa Amalawi. Ngati nduna ikugwira bwino ntchito ziyeneka zionekere kunena kuti mimoyo ya anthu ikutani ikusintha. Sitingofuna kuti zizingooneka mu office kunena kuti ati apereka ripoti ayi. Ndiyeno kusokolo kuno ife tizipanga volunteer kunena kuti tizipanga access cabinet. Ndiye tizibwera ano pano kuti bwana ati apereka maripoti koma Amalawi ene yake akutere. Ndikukumbuseni kuti sidedi bungwe la Amalawi pajati ndi nambala imene Amalawi amati yankhula 4384. Ulendo uno Amalawi atavota moziganizira bwino, Amalawi atateteza voti yawo, Amalawi afuna apeze phindu pa voti yawo. Phindu limene utilipeza potani tambala iliyonse yaboma tilondoloze mpakana ikaoneke kuti yagwira ntchito yanji. Aliyense amene ali pa mpando mu ulamuliro uwu sakufuna kuti azipanga zinthu poyera akugwira ntchito kolakwika. Amalawi adasintha. Mwina ndisaonjeze gagandiwa comrade mungakhale ndi chowonjezera ndipase 30 seconds kenaka tisegule baloli kuti tiyambe kutenga mafunso. I think ine kwambiri ndimafuna ndikambeza nkhani ya ngozi imene inachitika chaka chatha imene idatipera mtsogoleri wa dziko komanso ndi anthu ena. Dziko muno mula anthu ena amene mukafunsa akuwuzani kuti kupatula mavuto amene amakumana nawo mu ulamuliro wa Dr. Chakwera, koma chimanda chotsera boma la Malawi Congress Party nkuyika boma la DPP chinali choti amayembekezera kunena kuti boma limeneli lidzapanganso kafukufuku wina Amalawi ndikudziwa choonadi. Kuli nkhani zokuti ndege inafika ku Zuzu koma tidamva ripoti lina sinafike kuti adauza president zimenezo ndani. Tidamva nkhani za black box, kuli nkhani zochuluka kwambiri iyayi malo analokwitima koma tidaona kuti anali malo osakwitima. Kodi zimene zija amene ankaziphika ndi ndani? Ndiye timafuata apempho ya Minister of Justice kunena kuti paja amati akuunikira kale maripoti, tukhulupirira kunena kuti maripoti aja aunikira. Ndi nduna imene ife tinayo chikhulupiriro. Chiyembekezo chathu nchonena kuti atamaliza kuunikira maripoti amene aja mphaso imene Amalawi anga apase ya Christmas komanso New Year, tsopano ndikupanga commission of inquiry yatsopano mogwirizana ndi president kuti ifufuze nkhani imeneyi. Azikoma kwambiri bwana CEO. Zulu kwambiri tinanena kuti uno ndi msonkhano wathu wankhani ndiye tisakomedwe pano kumangoyankhula. Tisegule baloli kunena kuti ngati mafunso mutifunse. The floor is open. As per tradition, you raise your hand, you be identified, you file your questions, then we will try to respond. The floor is open. Balo ndo segula. Yes, ndi funso limodzi makamona ya wachiwiri wa mtsogoleri wa Dr. Jane Ansah nina kuti mufuna mukumane nawo kuti muve mbali yawo. Mwina kwenikweni chimene mungafune kumva kuchokera kwa Dr. Jane Ansah chimene Amalawi pofika padakali pano sadachimve ndi chani kwenikweni chimene mufuna kuti mukambirane nawo kumva kuchokera kwa iwo ndi chani choposa chimene Amalawi akhala akudandaula kale pamene ulendo umenewo zitadziwika zing'ombe. Mmene timagwirira ntchito ku sidedi timakhulupirira malamulo achilengedwe achilungamo, principles of natural justice. Amanena kuti you should give a fair opportunity to every person that has been mentioned. Ino Amalawi ni mboni kunena kuti nkhani ichiyambire yamba kuzungulira mmasamba mchezo manyumba zofalisa ndi kusindikiza nkhani koma sitinamve kwa inake sadayankhulepo. Ndiyeno ife kusidedi ndi chikhalidwe chathu kunena kuti nkhani ina iliyonse ya mtundu wina yonse tisanabwere usapanga msonkhano wathu wa nkhani ngati uwu timapita kukamva kunena kuti ukuti akutere ino mukuti chani.
ndiye ife tindikupira kuti Dr. Jane Ansah akayankhula akatiuza zimene atiuzezo tizabwera tizauze mtundu wa Malawi kuti zija zimene mmayankhula zija koma Dr. Jane Ansah akutere chikhulupiriro nacho kuti atere ubwino wake wa zimenezo ndi marecording tasewera apa titamva titaona kuti mafuta akusowa tidapeza chikuni ndinu mulembi mu nduna wa zamphamvu za magesi nkhani zikuti chani ndi umwayi lero zikuyapindula kuzera mu ntchito imene timapanga pachizungu timati triangulation kapena kuti fact validation exercise koma it is within the principle of natural justice kunena kuti those people that have been mentioned should be given an opportunity to be heard. So ife asidedi nifake timayima kumanena kuti ndife bungwe la Malawi timayankhulira wina aliyese kuphatikiza kuti Dr. Jane Ansah unawonso ndi Malawi tikupita kuti sanapasidwe mbali sanapasidwe mwayi oti amvedwe choncho ife tipita kumene mmene tikuteremo sitikuyikira kumbuyo ntchito yonse osakaza tanena kale sitikuyikira kumbuyo ntchito inonse osakaza ndipo tikwathokoza Malawi kuti aonesadi kuti Amalawi sokonzeka kunena kuti chuma chawo chisakazidwa tikapitiza mmene tikuteremo muona kuti tipindula tionjezereponso kuti ulendo uliwonse umene nduna kapena mkulu wa boma wayenda kugwisa ntchito misonkho ya Malawi akabwerako azitiuza ndinapita kwa kuti tikuyembekeza zakuti ife Malawi tizisunga then ngati akunamanso tine kuti akunama ndifanira kuti tizipanga volunteer tikhala tizipanga kauniuni nduna zikumaziunika akulu aboma tizaunika ndiye tizibweranso poyera chifukwa anthu awa kuti abwerere mboma ankayenda atupoyera namanena anati manifesto yawo imene anayikhazikisa tiziona kuti zimene amayankhula zija ndi zimene akuchita zikugwirizana choncho ife tikupita kumeneko chifukwa ndi mmene timachitira kuno ku sidedi ndi Amalawi timakhulupirira kuti tizigwira ntchito mwakumene Malawi komanso tizipereka mwayi kwa anthu ndiye tifatika apange engage ndipo tikupita kuti kumeneko tikatengako zenizeni zimene zauze mtundu wa Malawi. Joseph Mazis, Capital FM. I have a question on the same issue to do with Late Honorable Jane Ansah. I just wanted to learn, when are you meeting her, considering that today is 23rd and the trip is scheduled for 26th December. In previous meetings, you go straight, making a call maybe to hold such a trip, for example, or just saying that they shouldn't go. What is your stand as of now, as you wait for that meeting? Chifukwa mwina nthawi yachepa mukumana nawo liti pakadali panopo stand yanu ndiyoti chani ulendo ukhalepo apite mmene zikuonekera muja kapena zikhale motani tikudikira kuti timve ripoti limene mutiuze mukakumana nawo kotengerana ndi nthawi imene yatsala kuti ulendo umene ukhalepo ziko amazizi bridge kapena kuti ulalo sumowoloka usanafike andanakale kuti bungwe lino ndi credible organization mpaka na pano aine yake sadayankhulepo kanthu ndiyeno ife tikugwizana ndi Amalawi kwa mtunthu kunena kuti sitikira kumbuyo kusakaza ndalama za boma 2 billion yachuluka ntachiziwikire kunena kuti sitingavomere kunena kuti 2 billion igwire ntchito ulendo uno koma mutilole tigwire ntchito imene tingaptimagwirira ife asidedi sitimapanga kuti chife kuti awo ndi amazizi ndiye titere no tima yankhula as it is sitima yanganira nkhope ayi so za nthawi ndikupita kuti izo tizisiye uko koma tikulonjeza kuti mtundu wa Malawi kuti ife tifanika kumane nawo Dr. Jane Ansah tikamve mbali yawo ifa mpaka na pano mbali yawo sinamvedwe koma mente kuteremo ndisindike kuti sitikuyikira kumbuyo ndipo sindisingayikire kumbuyo ntchito yosakaza ndalama tifunika kuti tizigwisa ntchito ndalama moyenera ncholinga kuti tapepusa Amalawi ku misonkho singakhale zoona kuti Amalawi azilipira misonkho Amalawi azigona njala ndi ndalama tizisakaza mmene tikuchitiramo koma chenicheni chokwirika tizayankhula tikabwera tikachoka kwa kumana ndi Dr. Jane Ansah zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Mwakambapo nkhani mwapanga replay recording imene imamvekera kuti mayankhula ndi achikuni omwe mayankhulapo pa nkhani zokhudza mafuta ndi deal ya G2G imene achitika mbuyo. Achikuni anala PS then panopa salinso pa udindo umenewu ndi mwakamba kuti nkhani tsopano wakaisiya ku SCB achikuni zatengera bwanji kuti wopakadali pano abwere nopoyera ndi kumakamba nkhani imeneyi
kodi achikuni akapita ku ACB kukathira ndimanga pamene nkhani yapita yafika poti kufufuzidwa ndodzipereka bwanji kupereka maumboni awo kapena azatenga bwanji so nthawi kuti pakadali pano ndi adzibwera kudzayankhula nkhani zokhudza mafuta amenewa zikomo kwambiri. Choyamba ndimafuna ndikonze kunena kuti chikuni tinayankhula nawo nthawi imeneyo ali PS panali pa 6 May 2025 tisanachite chisankho nthawi imene kuti adakalibe PS sidayankhule nawo lero Katundu wabwera poyera tifanira kuti tikudabwa kunena kuti achakwera adanena kuti kuli Katangale kunokuma anthu kunokuma ndacho ntchito chisankho chikatha mwasoka anachosedwa ntchito ndachakwera ndiye timaganiza kuti a DPP popeza legacy pofuna kuteteza legacy ya Professor Peter Mutharika amene akuda nankatangale amene amadana nankatangale akayambira kunokuma koma akanyama adakalibe konko ndiye tikubwera kuti poyera kuti nkhani yonena kuti kunokuma kunali Katangale sinali nkhamba kamwa achakwera samangolota umboni ndi uwu ndipo recording imene ilipo ndinene pano poyera ndi 1 hour 20 minutes izi ndikalawe chabe. So mai Mese Matonga tikugayirani inunso ndi Malawi mumvesere mukamvesera ananena pa 1 hour 20 minutes achikuni anachula more than 15 times kuti afuna apite ku ACB, more than 15 times. And nanena kuti munthu wankulu mukazamva akuchula salary yake malipiro pagulu anakwiyadi ndinene kuti nthawi imeneyo ndinkatenga cholembera kuti ndiyambe kulemba manotes ndalinakale kuti CDED is a credible organization sitingapange recording munthu opanda consent yake ayi and sitingatenge zimene tazitenga kumbali kubwesa pagulu koma anandukuza kuti usavutike nkutenga cholembera panga record and mukamvesera recording ya 1 hour 20 minutes mumva pena kaunena kuti izi zokha izi zisapite kunja izo kuti amadziwa tinagwirizana kuti akujambula choncho ndikonze kuti fusolera kuti akuyankhula lero bwanji imene lisali yanke koma mbali yonena kuti kodi lero ndokonzeka kapena sakonzeke tukhupira kuti ngati munthu amene anagwira ntchito ngati PS samangasinthe ndi mphepo tukhupira kuti zimene amayankhula nthawi imeneyo mpaka tandizoona chifukwa amachita kunena kuti anamiwa mukawauze ameneyo mukawauze tikakumana ku ACB komweko ACB yo idakalipo sidasinthe iwo antchito nkutera kuti asinthadi koma tukhupira kuti ali ndi mauthenga ofunikira kwambiri amenenso athandize ulamuliro uno makamaka Professor Arthur Peter Mutharika pamene akuthana ndi vuto la Katangale pamene akuthana ndi vuto la mafuta mdziko muno akwena kuti adziwe zimene zili pansi mwina zina pena sangaziziwe choncho kwinako nambala tikugayirani achikuni mwayimbire foni kuti muyankhule nawo chifukwa inunso ndi gawo lofunikira kwambiri la boma pachakumutili ndi magawo anayi a boma makhoti kapena kuti mabwalo nyumba ya malamulo kapena kuti parliament komanso executive kapena kuti a president ndi nduna choncho tathokoza fala ya mafunso wanu ndikupera kuti takonzapo bwino. Mafuna kudziwa kuti ngati CDED aboma mwina muzichule kaya anthu akudziwe na ntazayamba kudaba kuti amene mawu afana ndana miwa kapena akufusa okha na miwa chabwino ndine Kenford Ndima mtola nkhani kuzodi yake. Mafuna kudziwa ngati CDED kuti impression yanu pa austerity measures amene boma linakhazikitsa ndilotani chifukwa mukufotokoza zokuti they should walk the talk koma padakali panopo bungwe lanu mukuona kuti aboma kuchita bwanji pa ndondomeko zimenezi. Kunena zoona we are not impressed ife sili kukhutira akanakhala kuti ifenso ibeniso amene apanga ndondomeko tokhupira kuti sakuzikhulupirira ndondomeko zawo fa akanakhala kuti akuzikhulupirira sakana makweza msonkho kukweza msonkho zimasonyeza kuti athodwa sakuziwa kuti tipanga chani koma ife tinawuza kunena kuti mziko muno muli ndalama zambiri mziko muno anthu ambiri sakulipira msonkho ndalama kuna nyumba ya malamulo kuna zinaziwika kunena kuti 67 billion ya Malawi inagwiritsidwa ntchito mu myezi yosapitira 6 tinanena kuti ndalama zimene sizinawonongedwe zilimo muno pali date ile yake tichula siku menelo ku Reserve Bank unatuka ndalama za nkhani kudachitidwa holiday ku Reserve Bank koma chomvesa isoni manyazi lero ku Reserve Bank iko anthu mene analili nthawi imeneyo alipo mpano mukawerenga press statement ya pa 7 May imene tinapanga ichi timanena kuti anthu ku State House amagwiritsa ntchito governor wa Reserve Bank ndikumapangisa kuti mziko mukhale wopanda mafuta lero governor yo akugwira ntchito ife tunena kuti nthawi ya holiday iyi aliyense ku DPP ayambe kuzifunsa titengerepo mwayi azifunsa kuti what are we doing kodi tikupitiriza pamene na CMCV so mukandifunsa nkhani ya austerity measure we are not impressed amati the proof of pudding is in the eating umboni una kuti anthu amasinja mphale
pa khomo umaoneka anaka maja ndiye lero kubwera kukweza misonkho ija unosonyeza kuti sipena pake sizinaende chifukwa chani akanapanga ayambe aseke zibo zonse mete kuziziwa zimene MCP amagwiza ntchito pobeda ndalama komanso akatolenda mukukumbukira nina anena kuti tipange council ma 5000 ndalama zijadu zile zikusungidwa m'manyumbamo muzipinda mastaki akuluakulu koma limene lili apo lonseti anthu ane nyumba mmene lili chili chipinda chogona chino malimoto ayike zovala monsemo ayika ma 5000 asogolera ambiri a DPP akuziwa koma choti akupindula pamenepo akhala chete koma ife ndinene kuti sitikhala chete kufikira Malawi moyo wake utasintha ndiye apa tisinthe tipange council ma 5000 apo ayi muyambe ntchito yona kuti ndalama zitoleredwe ndifake tinanena kuti tikhale ndi njira komanso malamulo alipo ku SCP kuja kunena kuti boma lili mphamvu wokatenga chuma kwa inu andima ngati mutakanika kufotokoza kuti chuma chomwe munachipeza bwanji munthu akwera kuti ndi mlimi koma upeza kuti ali ndi warehouse pano ndi uko yoposa adimake anizitinga kuti zimene za Malawi usangana azivutika zimene zibwere zitumikira Malawi ndiye ngati mapanga migwirizano kuti magwana ndalamazo mukuzinamiza sikuna zabwera pano kuzanena kuti auje mnatenga ndalama kwakuti mwatenga ndalama kwakuti fa musamupake Professor Arthur Peter Mutharika. Arthur Peter Mutharika means well for this country. Koma aliyense amene akupanga mgwirizano wake ndi anthu a Congress kuti avutisa Malawi ifebe tikhala mbali ya Malawi choncho precisely to answer your question, we are not impressed because kuli zinthu zona kuti anthu sakuyankha mafunso nkhani ya migodi nkhani ya misonkho yeniyeni anthu amene sapereka misonkho muno akuluakulu boma akwaziwa ndi azinzawo amamwati limodzi. We cannot proceed like this. GFM it's business as usual. Boma ilili likuoneka kutenga action ED yoonetsetsa kuti anthu amene wawadi they have to pay for what they've done. So wabwino osati boma aliya masokoneza mukayangana ga 12 boma ndinu ndine ndifake paja pasafika pa 16 asogolo onsewa anali abale athu timaja usipa limodzi timanga chokaziketa maja limodzi ndiye mistake timapanga ndife tikasankha timasira 5 years akasakaze akabe kena katibere tasinthe tisinthe ndinu ndine ndifake ndanena pano kuti chili chonse chimene mtachione chodabwisa mutiimbire phone yawere 4384 patenem kapena pa Airtel mutipase uthenga akuti apanga zakuti ife uthenga mino situkhalira yayi zize pano za tonse tikamavutika timavutika tonse timayenda tonse so mbuyomo zimachitikadi munthu akakhala pa mpando chamagwisa ntchito kuti apange zofuna zake ulendo uno kulibe chifukwa APM akunenesa kuti boma lake safuna katangale APM ananena kuti government is not a fist boma siphwando ndiye sitilola unless APM atabwera as a synthesis statement kuma situkupira APM is a statesman. APM is a man that loves this country, is a man that would like to see Malawi changing. So we are here to support APM. Ndifake tabulesa namba la imene kuti aliyense zimene akupanga kaya nduna DC ndani aliyense amene akupanga zosusana zimene akunena APM amene ndi ndani wa Malawi ndi ndani wa APM mumuneneze ife sitimuyikira kumbuyo. So sinkhani kuti boma ndine amene akutimvera pano zimasokonekera zinthu zoti timati ndalama za boma anthu ambiri mmaonerera ndalama za boma zikubedwa katundu wakuonongedwa ena mmapitanso mwakachosa zikwangwani musiyo kumati za boma akuluakulu palibe cha boma mukaononga bridge nthawi ya mvula ino ambulance munthu adwala akadusa kuti muzapeza kuti mathandizira kuti mioyo wa munthu uwonongeke choncho tiye tiphunzire kuna kuti palibe cha boma ndalama zimene matolera mwana ndalama zimene zimabwera ngati ngongole kuchokera parliament ngongole zimapereka inu ndi ine ndi anthu zapereka ndiye tisamalekerere anthu akuononga zinthu nchitidwe ombera anthu mmanja big man chifukwa kuti ali ndalama zakubatisiretu tikuwadziwa anthu munaona MCP italowa mboma over sadani kunapezeka usanduku mabilionea ulendo uno DPP yaberanso tisaonenso mabilionea ngati kuti akhale billionaire apange justify kunena kuti ine ndalama zinazipeza motere ngati ili business atiwonese matisiti kuti amalipira msonkho chifukwa wa business amene salipira msonkho ndi amene si nzika yabwino
lamulo kweka ligwirepo ntchito choncho wina aliyense kudera kwathu tikamuona kuti walemera modabwisa tiyambe kudabwa ndife momombera mmanja zimene tiyambe kufunsa mafunso. That is the only way we can make this democracy meaningful. Otherwise tizavotera anthu kwavotera anthu kumangosintha ife tikhalebe pomwepo. Tifuna maphunziro malayi muno ana akapita primary school akalandire maphunziro abwino ofanana ndi ena kwina kwake. Tifuna munthu akapita ku chipatala apita ku Khonjeni unthalire apita pa Ngabu akapita meneko kuchitipa ukameme akapeze kumene kuli mankhwala. Osati ndalama za mankhwala zikali mtumba mwa munthu agule magari moto tizimbolomera mmanja kuti big man ayi zize pano za tonse timavota tonse nsonkho timalipira tonse. We don't have all the time on earth. I think we have addressed the most topical and burning questions. Ngati alipo seed is available ino ni mboni ife simathawa fuso timakhala pompo. Malemu Lucius Banda anayimba nyimbo kuti munthu